باش خوندەکارên هێژا و دەلال ئیرۆ ئەمێ وانەیە خۆ بەردەوام بکەن دەستپێکێ مە لێڤەگەر چێکرد مە لێڤەگەر ji تîpan re çêkir me tîp hemû birin me hejmara wan nas kir û me her yek û mînakek li ser wa danî piştre me tîpên dengdêr û dengdar me birin îro em ê lêvegera xwe berdewam bikin bimirin ser û pela pirtûka xwe ziman ser û pela 15 vekin ji bo ku em bi hev re lêvegera çareser bikin. Belê pirsa me çara dibe çi dibe em gotinên li jêr bigihînin wêneyên wan. Em gotinên li jêr bigihînin wêneyên wan. Pirsa çara cem vay. Peyv danime her peyvek em ê bigihînin wêneya wê. Ka destpêkê em wêneyan nas bikin cemel vir lênûs e. Ev pirtûk e. Ev dep e, pênûs û ev jêbir e. Ka em peyvan ji xwe bixwînin ji bo ku ew nas bikin her peyvekê em bigihînin waneya wê. Pirtûk, lênûs, pênûs, jêbir û dep. Pênûsa xwe hazir bikin ji bo ku hûn bimirin bigihînin hev. Peyva yekê li cem çi ye? Pirtûk. Pirtûk. Kîjan ji va wêneyan pirtûk e. Ev pirtûk ne û? Ka em bigihînin pirtûk, peyva pirtûk em bigihînin wêneya wê. Hûn jî bimirin bigihînin wêneya wê. Peyva me di dua çi ye? Lênûs. Lênûs. Kîjan ji va wêneyan lênûs e. Ya yekê li cem me lênûs e. Em ê peyva lênûs bigihînin wêneya wê. Ya sisiya li cem me pênûs. Pênûs. Kîjan ji va wêneyan pênûs e? Ev hûn teşeyên pênûsê nas dikin ev pênûs e. Peyva pênûs em bigihînin wêneya wê. Peyva çara li cem me jêbir. Jêbir. Kîjan ji va her du wêneyan jêbir e? Ya goşaştiyê me dimehîne ev e. Jêbir bigihînin wêneya wê. Peyva talî cem çi ye? Dep. Ev dep. Depa gom ser dinivîsîne. Kîjan ji va wêneyan dep e? Wêneya tenê cem maye em ê peyva dep bigihînin wêneya wê. Belê hûn jî bimire bigihînin û bi vî awayî me pirsa xwe çara temam kir. Piştre em ê derbasî pirsa xwe pênca bibin. Pirsa me pênca dibe çi? Dibêje em gotinên têkildarî hev bi xêzikan bigihînin hev. Yê têkildariyê hev em wan bigihînin hev. Cem me mes mînak berî ji we re pirsê çareser bikim ez ê mînakekê bidim we çilo yanî têkildariyê em ê bigihînin hev. Ez mamoste me tamam. Têkildariya em çi heye? Bi dibistanê ve heye, bi pirtûkê ve heye, bi lênûsan ve heye. Ev têkildarî yanî. Wata têkildarî yanî tiştek têkildariya wê tiştekî dî ve heye. Cem me mînak em ê peyv danime û li vî alî ew jî peyv danime ev peyvê vî alî têkildariya we va peyvan ve heye. Destpêkê zê peyvê vî alî ji we re bixwînim. Peyva yekê çi ye ka bi min re bixwînin? Sêv. Sêv. Peyva bi dû de pol. Pol. Eva ya jêr dibêjin pol. Sêv hûn giş nas dikin. Ya dî gog. Gog. Ago em pê dilîzin gog. A piştre masî. Masî. Ya talî cem çi ye? Pel. Pel. Kam van peyvan jî bixwînin an gotinan em bixwînin ji bo ku em wan bigihînin hev. Li gorî çi peyv têkildariya wê bi çi ve heye. Li cem me xwendekar, xwendekar, av, dar, lîstikgeh. Lîstikgeh. Em ji peyva yekên dest pê bikin an em ji gotina yekê dest pê bikin. Cem me çi ye a yekê me got? Sêv. Sêv. Sêv têkildariya sêvê bi çi ve heye? Bi xwendekaran ve heye û
ولا بآوي وهي ولا بداري وهي ولا بليستقهي وهي سيف لداران تكفنولو معناتو تيكلداريا سيفي بچي وهي بداري وهي امي هيوا سيف بگهينن قوتنا دار بربو تيكلداريا وابه هف وهي هيوا بشرا جمع چيه پول پول اوا گو از آنا دیدم پول نولو پول تکلداریا پوله به خواندکاران وهیه ولا بآوی وهیه ولا بلیستگه وهیه پول کیت که به هندره پوله ده خواندکار و ماموستا شاگرد معناتو امی پیوا پول بگهینن خواندکار برگو تکلیا واب هفره هیه پول امی بگهینن خواندکار بری اونجی به ماموستا خوره بگهینن پینوسی خواه و گمجار گود آماده بکن و بمربن پیوا سیال دومه چیه؟ گوگ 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 اونگش بگوگه دیز نولو تکلداریا گوگه به ده پیول جمعانه به آوه ویه ولا بلیستگه وهیه ام چت کنج گوگه ام پیو دیز نولو معناتو تکلداریا وی به بلیستگه وهیه که ام پیوا گوگه بگهینن بلیستگه پیوا پشتره ماسی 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 الكردجين بدنا عبيد تمام معناته تكلداريا ماسي ب آفتني جمع ماي شوف هي بآبيبه هي أمي ماسي بجهينن شبرجو وجو مقول ماسي بناب آبيبه دجين هيك الجمع ما تالي شيء پل تكلداريا ويبه خواندکاران بهی ولا بآوی بهی ولا داره بهی ولا بلیستگه بهی پل کرد کبن لدارانت کبن نولو معناتو تکلداریا پله به داره ویه امی پله بگهین داره ونجی بمره بگهین هر تاگو ام درباسی پرسا پشتره ببن بله ما پرسا پینجا چاره سکر پشتره امی درباسی پرسا ششان ببن پرسا ششا دوی چه دبي ام والاهين لجير بتيبين لرخوان داغرن داكو ام غوتنان ساز بكن الجمع تيب جمال خستن بروبركي تمام هر تيبك چند غوتن دانمه اب غوتن كيمن تيبك جواك كيمن ام وان تيبان ساز بكن الغوري تيبا غواج مكريه غروبريده جمع تيب سا شا ها خا امي دست بكيش تيبا شا دست بكن الجمع بي جيمه تمام امي في ساز بكن بتيبا سا امي بكار بينن الجمع بي جيمه تمام كيجان تيب جيمه تيبا يكي يا يكي كان تيبا سا داخل ورده والجمع بي ببچه امي تيبا سا يامزن يابجوك يامزن چما جبرگو دستپیکا پیویه دستپیکا پیویه و ام تیپا مزن بکار بینن ما تیپا سرخسته بو جمع چه سیل پیوامه ساز بو گوتنامه ساز بو ما جه که ما تیپا سر هات داگرد گوتناب دوده دا تیپا که که ما او تیپ می تیپا سر تخینه حتى الجمع پیوا ما ساز بده امی یا مزن ولا یا بچوب یا چوب شما جبرگو تیپا تالی کمه و چنابه ام تیپا مزن دیکن تالیا پیوه ده آن دنیوه پیوه ده ام تیپا مزن بکار بینیم تنه دست پیکا پیوه امی تیپا مزن بکار بینیم التالیاوه و نابر آوان ده امی تیپین بچوب کار بینن الجمع دا تیپا سامی زیده بکنی بچه داس پیوامه ساز بو پشترا ما والاهی ای امی چه تخن به والاهی حتی گوتنامه ساز ببه امی تیپا سه یابچوک یا مزن یابچوک اگم جور بود دنابرا پیویده و دتالیا پیویده چنابه ام تیپا مزن بکار بینن ام تیپا بچوب کار بینن ام تیپا سه تخینه و بچه جمع
ماسی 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 پیوامه ساز بو ام هر نیا پشترا چه تیپ دانمه شه سه گوتن دانمه هر سی گوتن کیمن عینی وی او گوتن کیمن امی به تیپا شه وان گوتنا ساز بکن الجمع والهی ایر امی چه تیپه دخینه تیپا شه الگوری وا دایمه تیپا شه امی دخینه یا مازن شورگو دسپیکا پیوه شه پیوامه بو چه شیر یا پشتره ر والهی و چه تیپه دخینه تیپا شه و الجمع بو چه پیوامه رش ميا چداني ميا بچوك داني برگو پیوا تالي كيمه يا پشتره ه والهي ت متي پاشا تخينه وتي پیوا مساز ببه جمع بوچه هجمارا هشت متي پا چوك بكارانيش برگو دنابرا پیوه ديا شاجي ما تمام كر امي هرن پیوا پشتره چ تيب دانمه ه تيبا ه عيني واحر دوكا ميناق دانمه او گوتن دانمه گوتن ايمه كيمن كيم تيبكن امي واي تيبه الگوري تيبه وان دانمه الفرجمه تيبا ها وگوما گوت پیوا يكي نار امي چ تيبه تخيني حتى پیوا مساز ببه ها يا مزن يا بجو يا مزن الجمع بوچه هنار يا بشترى را والهي مچ تيبه تخيني تيبا ها ويبه بچ الجمع ره ما يابچو دانيش برگو تاليا پیوه يادن بو والهي آر مچ تيبه تخيني تيبا ها بو هار ورزه بهاريه يا مي تالي تيبا خ الجمع يا يكي والهي از امي چي پیوه چي تي پنته خنه تيبا خ يا مزن يا بچو يا مزن شما جبرگو دسپيكا پیوه الجمع بوچه خيز كم بهفره بخوينه خيز پشتره نه والهی شه اما چی تخن والهی تیپا خ یا بچوک یا مزن یا بچوک بوچه نخ شه پیوامه تالی می والهی اما چی تخن وی والهی تیپا خ وی بچه میخ چنه؟ evet جوار دویجن میخ برسامه ششاجی بداوی بو ما چاره سر کر امی پشتره درباسی برسا هفتان ببن بله اونجی بما موسا خورداتین النولد اونجی چاره سر بکن بمره برسا هفتا دبی چه ام کتیان بخوینن پاشوان به هفه گره بدن كتا برينها بور درباس بونه درفاية كده كتا چيه كتا او پیوک الجمعية اموية پیوه قط بكن داغو هيسان بمره جعاليه نيساندنه جي وجعاليه خوندنه جي دماغو ام تيپا خواه ببورينن دماغو ام پیوه خواه بكن كتا وهيسان مردر كبه وين زحمت يعني دماغو ام تيپا پیوه بخوينن امي شخور بكن كتاج بگو پیوامه راست بمردر كبه ودماغو ام بني بسيننجي امي بكن كتا وامي بني بسيننج بگو راست بمره در كبه وتشاشي بمره در نكبن جبogو ولوج مر هيسان دره الجمع پیف کرنه كتا امي با پیوانش كتاي راجيني امي پیوا خو ساغدينن الجمع امي دسبيكل وينه يامنر وينه دانمه وبيف دانمه بيفما قطن كتنه كادسبيكي ام وينه يامنر وينه يعني جمع چي اورنه چج اورتي باران جيتي يا بشره
bazine. Bazine destan. Yadi ceme kurikeke. Yadi keçe. Ya tali ceme zero'yu. Tamam. Kan dest bir peyva yeke bakın. Peyva yeke ceme çiye? Ba komiran. Ba komiran. Emirajın nişana komkirine ve peyva me tamam dedi. Ana ceme kitteyi ne olur? Ba ran. Katta gididu. Ba ran. Emirajın emiş kitteyi ederken ve biçi baran. Baran. Belli uji bimra binivsinin. Baran. Ya piştirel ceme bazın. Bazın. Avji kırnı kitte jmare. Emi veş kitte rajene ve bir cemeçi bazın. Ki bakma emi sağ deyinin. Bazın. Bazın. Meşkitte rajde. Ceme navi vina baver. Baver. Kitte kırnı jmar navi emi je kitte rajene ve bir biçe baver. Ve peyve sağ deyimi. Raj nişana kom kirine ve peyva xwe deyinin. Baver. Baver. Ya piştre navi keçame çiye? Zine navi. Zine. Emi jikte rajene ve bir peyva xwe sağ deyinin. Zine. Zine. Wene tali çiye ceme zero'yu. Zero. Şmarkını kitte, mişkitte rajene ve bu biçi peyvame sağlığı zero. Zero. Tamamu jî çareser bikin, dago em derbasî pirsa piştre bibin. Belê me pirsa heftan jî çareser kir, ka em bihevre herin pirsa heşta, rûpela hejda. Ceme pirsa heşda dibe çi? Dibe em navên heyînên li jêr binivîsînin. Em navên heyînên li jêr binivîsînin. Heyîn yani ev. Her heyînek em ê navê il cemûyê binivîsînin. Ayekê ceme çi ye? Pirtûka xwe jî min temaşe bikin. Çi ye? Rê ne ûlo? Riya got seyare wan ser dimeşin. Çi il ceme? Rê. Em ê deyinin rê. Rê. Belê hûn jî bi min re binivîsînin. Ya piştre ceme çi ye? Mal. Tamam. Ev mal e. Em ê deyinin mal. Ev çi ye? Kûçik e ne ûlo? Em ê deyinin kûçik. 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 Ya tali ceme hejmara çar. Tamam. Em ê deyinin çar. Çar. Me her heyînek navê wê li cem wê nivîsan. Li rex wê nivîsan. Ya yekê ceme çi ye? Rê, mal, kûçik, çar. Rê, mal, kûçik, çar. Bi vî awayî me waneya xwe îro em ê talî bikin. Heta waneyeke dî em ê pirsên xwe berdewam bikin. Em giyan pirsa niha. Ev waneya bê em ê wan çareser bikin. Heta waneyeke dî hûn bimînin xêr û xweşiyê de.